Lex Rick. Non Lex Rick. Räägi siis alustuse, kuidas, miks sa alustasid selle galeriiga, kuidas sul tekis selline võimalus nagu ruuminaalid seda Pärnus ja kus, on, nagu, kus tuli see idee või vajadus või impuls üldse alustada raadi? Pärnu ruum tegelikult algas sellest, et ma tahtsin väga näituseid teha. Ja siis oli tollel ajal selline hetk, et noh, nagu praegu põhimõtteliselt ka nende näituse pindadega tuli taotleda tükk aega ette, maksida raha nii edasi, nii edasi. Siis mulle tundus lihtsalt, võibolla, et on lihtsam, kui mul oleks oma ruum, kus ma saaksin teha nii palju näitusi, kui ma tahan. Ja, ilma, ja pluss veel kutsuda ka nagu teisi inimesi näitusi tegemata. Mind nagu huvitas tollel ajal ja mind huvitab praegu ka ikkagi kõige rohkem näitsu tegevus ja näitsu formaat. Ja siis ma mõtlesin, et mul võiks olla selline ruum siis, kus ma saan ise näitsu teha ja ma saan kutsuda ka kuraatoreid. Nii et see oli nagu teine selline printsiip, mis ma mõtlesin, et tollel hetkel veel ka ei olnud see kuraatori professioon nii kohal ja et natukene nagu anda võimalust inimestele võibolla teha oma esimene grupi näitus või esimene kuraatori projekt. Aga seda asja ma hakkasin arendama, tegelikult hoopis Itaalias, mul ei olnud midagi teha 2003. aastal, siis ma käisin mingisugusel ÜRO poolt korraldatud kursusel, mis oli kunsti management ja seal see kestis 3 kuud, see oli ülipõhjalik ja pärast seal lõpus tuli teha mingi projekt, mille oleks võinud esitada siis kuhugi ja ma tegin oma siis nagu projektiruumi idee, vormistasin seal ära, et kui ma tagasi tulin, siis see oli olemas ja siis ma lihtsalt hakkasin ruumi otsima Pärnus ja leidsin need garaasid Lõunatänav 20 hoovis, mis siis kuulusid Pärnus Ütava kommunitaargümnaasiumile, kus ma olin ise keskkoolis käinud, nii et see oli hea ruum kesklinnas, otse sissepääsuga tänavalt selline nagu suvine projekt. Ja ma plaanisin seda ainult suveks, et ma ei mõelnud, et ma tahaksin kuskil istuda nagu aastaid ühes ja samas kohas ja nagu, et ta oligi nagu pigem selline testruum või nagu katsetamise ruum. Et, ja siis Tartu ruumid. Mul õnnestus saada niimoodi, et mind kutsuti mingisugusele loomemajanduse konverentsile Tartusse ja kunstisektoris oli 2 rääkijat, mina ja Sirje Helme. Ja siis kumu ei olnud veel avatud ja Sirje Helme minu arust lõpetas oma või rääkis oma ettekandes sellest, kuidas kumu ikkagi valib oma sponsoreid, et nemad ei võta igasuguseid annetusi vastu, et nemad ikka väga kaaluvad enne, kui nad aksepteerivad sponsoreid. Ja siis minu ettekanne oli pärast, kus ma rääkisin oma sellest garaasi projektist ja siis ma sain lõpuks öelda, et nagu erinevalt Eesti kunstimuuseumist mina võtan küll kõik annetused vastu, kellel on vanu telekaid, ehitusmaterjale või üldse ükstest kõik midagi võib mulle tuua. Ja siis selle konverentsi õhtusöögi ajal või mingil ürituse lõpus tuli minu juurde Asko Tamme, Tartu linnaraamatukogu direktor, kes ütles, et tal on kompani tänavalt sissepääsuga raamatukogu all kelder, mis on liiga niiske raamatute hoidmiseks, et ei saa seda kasutada, aga et kui mul on mingid mõtteid selle ruumiga, siis ma võiksin seda kasutada ja teha seal näitusi. Ja siis ma käisin seda vaatamas. Minu arust oli see kuskil 2006. või 2005. aasta sügis äkki. See oli selle 2005. aasta sügis. Ja see oli maast laini kola täis ja väga õudne. Seal oli kunagi olnud mingi humanitaarabi pood vist varem. Ja noh, sellised nagu need Tartu keldrid on. Et hästi sellised madalad võlvitud ja kuhu tuleb tihti peale ka vesi sisse. Et see oli selline ruum. Aga mulle tundus see laheda pakkumisena, nii et siis me saime Askoga sellisele kokkuleppele, et mina hoolitsen ja rahastan siis näituse programmi ja Asko annab mulle selle ruumi ja siis koristaja ja valvuri. Nii et meil oli siis selline kokkuleppe. Ja niimoodi siis tegevus käima läks Tartus. Äkki räägi oma nimest ka, et sa alustasid Rael Artel Gallery'na ja mingi hetk sa siis lisasid selle projektiruumi täiendi sinna, et miks sa seda tegid ja millal sa seda tegid? Ma arvan, et Rael Artel Gallery'na oli ta 2004 aasta suvel Pärnus ja siis 2004 aasta sügisel ma läksin Amsterdamate Appelisse. Ja kui ma rääkisin oma kolleegidele või üldse seal, et mul on selline projektiruum, siis kõik, et noh, tähendab,
see ei olnudki aru saada, et see on projektiruum, sest ingliskeeles see gallery tähendab ikkagi nagu müügigaleriid. Ja siis ma mõtlesin, et ma peaksin lisama selle täiendi täpsustuse huvides, et see on nagu ikkagi projektiruum ja see on siuke non-profit huviga. Aga ma lihtsalt kasutasin, ma tean, et selle võib mõjuda väga sellise egoistikuna, et kasutada oma nime, aga samas noh, galeriid paljud kasutavad oma nime, noh, nagu diileri nime, nagu galeriide puhul ja mulle tundus, et selle projektiruumi puhul samamoodi, et kuna mu nimi on ka selline nagu ratuke kunstile viitab ja paljud välismaalased nagu ei olegi ei olegi tihti peale aru saanud, et kas on nagu päris nimi või pseudonüüm või kuidagi seotud, siis või ma olen selle ise valinud, kuna see on nagu seotud kunstiga, siis ma mõtlesin, et ma kasutan seda, et miks mitte. Kas sa olid ainustöötaja või kes oli Tartu perioodil siis sinu see galerii meeskond, kellega sa nii panid näitusi üles kui võib-olla arutasid neid näituse programmi või noh, kelleks sa üldse kõige laiemas mõttes koostasid? Kui ma räägin nüüd Tartust, või noh, üldiselt, et ma ikkagi tegin kõik näitsud ise. Ma panin ise selle programmi kokku, ma ei konsulteerinud kellegi ka, ma kasutasin täiesti seda õigust ja vabadust, et see on minu ruum ja ma ise kutsun kuraatorid. Ja mul oligi nagu see põhimõte, et ma ikkagi kutsun kuraatorid, et natukene anda võimalust nagu noortele ja oma kolleegidele ja tuttavatele teha näitust, teha just grupinäitust, et see oli ka nagu üks selline nõue, et see on grupinäitus või kuraatori projekt. Et see ja see nagu programmi tegemine jah oli, seda ma tegin ainuisikuliselt. Aga kui sa küsid, kuidas see ruum töötas või kes oli see meeskond? Meeskond oli umbes selline, et Tartu puhul siis, et noh, raamatukogu organiseeris siis selle valvuri ja koristaja, kes seal käisid ja hoidsid seda ruumi lahti. Nii et mina põhimõtteliselt tulin nagu paar päeva enne näituse avamist, või ütleme selle mahavõtmise viimasel päeval, hakkasin näitust maha võtma. Siis ma arvan, et minu selline põhitoetaja kohe oli Y-galerii ja Margus Kiis, kus ma sain ööbida. Y-galeriis, kus ma sain tööriistu, kus ma sain tehnikat. Et noh, et see Y-galerii oli selles mõttes nagu selline baas või staab natukene, et mis nagu võimaldas seda tegevust, et ta ei toetanud mind loomulikult mitte mingil moel rahaliselt, aga noh, see, et ma sain juba seal ööbida, et see oli ikka väga suur asi. Siis, kes aitasid näitust üles panna, päris palju aitas mind Andrus Laansalu. Temal oli ka palju tööriistu, ma mäletan, mida see kasutada. Siis pärast, kui Y-kis galerist vahetus, siis noh, meil Kaisaga jätkus see sama koostööt, ma sain nagu kasutada neid, noh, sest et noh, ma ei jõudnud ka osta kõiki tööriistu asju, et ikkagi tehnikat sai vahetada ja niimoodi ikkagi Y-galeriiga. Ja siis alates näitusest, mille nimi oli Depressioon, mis olid kunstiakadeemia magistrantide näitus põlevkivi kaevandamisest, sealt võttis osa Tõnu Narro sellest näitusest. Ja teda aitas tõid üles panna Kaarel Narro, et noh, ke tema vend, kes õppis tollel ajal Tartu kõrgemas kunstis mööblit. Ja siis ma vaatasin, et oho, et Kaarel oskab väga laadalt ehitada ja korraldada ja siis ma hakkasin kutsuma Kaarlit igale nagu installeerimisele siis panema üles näitust, et selles mõttes ja siis noh, me hakkasimegi koos töötama ja ta on noh, see koostöö tegelikult kestab nagu siia, nii et ta siis noh, minu juures nagu sai selle esimese kogemuse selle näituse ülespanekuga ja selle poolega. Siis graafilist disaini tegid erinevad inimesed. Ma arvan, et Jaan Evart vist tegi selle sildikujunduse ja need esimesed väikesed ajalehed, mis välja tulid. Ja siis, kes veel graafilist disaini tegi tema. Siis erinevad fotograafid olid, keda ma kasutasin dokumenteerimisel. Anna Ints ja Indrek Grigor pildistas. Mõtlen, kes veel või mis veel. Iga rohkem vist väga ei olnudki. Selles mõttes, et ega need asjad ei olnud ka projektid, ei olnud ka nii metsikult suured, et seal oleks olnud nii väga hiige labi vaja. Aga kui sa ütlesid, et
kutsutud kuraatoritele ainus tingimus oli see, et tegemist oleks gruppinäitusega. Et kas sa esitasid veel mingisuguseid lisatingimusi, näiteks et ta peaks kaasama, näiteks kui välismaa kuraatorite kaasaks ka Eesti kunstnike või selles osas, et milline see projekt lõpuks välja näeb, oli täiesti vabad käed? Ei olnud, selles mõttes, et noh, ma ütlesin seda praegu ka rohkem nagu selle Pärnu kohta, selle Pärnu osa kohta, mis sellel projektil oli. Aga ei, mul oli ikka väga konkreetne agenda sellel nendel näituse pindadel, et see garaaž oli rohkem, esimene aasta oli tal temaatiline või oli tal nagu meediumi põhiline, et esimene aasta oli fotonäitused, ainult fotonäitused. Ja siis mul oli nurga taga mingi selline nagu heliruum, kus olid heliprojektid. Ja siis minu arust kas teise aastal äkki oli midagi seotud linnaga. Jah, linnaga. Ja selliste nagu natukene sellise suhestuvamad projektid. Et noh, aga siis nagu see Pärnu faas oli ka selline nagu otsimine või selle mingisuguse agenda otsimine, erinevate asjade proovimine. Ja noh, loomulikult ma tahtsin nagu kõike teha võimalikult heal moel, aga loomulikult ka hästi palju ikkagi läks lõpuks persse asju või noh, et aga niimoodi just õpibki, et noh, selle programmi tegemist ja kõiki neid asju, et noh, see oligi, see Pärnu osa oli ka päris selles mõttes nagu tõesti suur selline haridusprojekt mul endale, et noh, kuidas saada valvurid, siis nagu kuidas korraldada seda kõike raha, website, noh, kõik, et nagu teha ja siis teha veel programmi. Orgunnides mul ei olnud autojuhi lube, sest kõiki see transportid enam jalgrattaga, liinibussidega vedada töid ja tehnikat, et noh, see oli päris selline nagu do it yourself igast otsast. Et, aga siin Tartu puhul mul oli ikka väga konkreetne agenda sellel projektiruumil ja see, kuna see oli raamatukogu keldris, siis ta oligi nagu selline teksti ja pildi raamatute ja kunsti ja kirjanduse visuaali ja teksti nagu selline kohtumispaik, et tegelikult kõik need projektid või noh, valdav enamik nendes olidki siis nagu kohaspetsiifilised, et noh, kas see nagu see tekstisuund või siis mõned ka mängisid nagu selle keldri aspektiga või selle ruumiga või selle kohaga, et ta oli selles mõttes nagu koha ja konteksti spetsiifiline ruum. Et noh, ma kutsusin, ma ei seal nagu Pärnu see garaažiperiood mulle ka õpetas, et ma tegin mingisuguseid open koole alguses, mis tõid mul 95% nagu puhast jama. Ja noh, need ei olnud, noh, see tundus kohe mõtetu, nii et ega Tartusse ma ei teinud mingisuguseid open koole, vaid ma kutsusin konkreetsed inimesed, kes ma vaatasin, et teevad lahedaid asju. Või siis mõned, kes tahtsid, vahepeal olin mul, noh, seal, kus ma elasin Tartu või Tallinnes, Pärnumaate 27, siis meil oli seal suur elutubes, ma tegin seal ka mingid projekte, nii et mõned tahtsid teha hoopis Tallinnas projektiga, kui see sobis näiteks see sama see põlevkivi näitus, põlevkivi kaevandamisest, et noh, nagu selle idee mõttes või need, noh, see ruum, ma ise ka noh, mingid käigud või tükkane nagu pime niisk, et siis ma pakkusin hoopis seda näitust, mis taheti teha Tallinnas selles korteris, pakkusin seda hoopis Tartusse ja noh, et ta ikka siuke koha ja konteksti spetsiifika oli see põhiline fookus. Raamatukogu vaetas sellise abipersonali ja ruumiga, aga kogu see projektide maksumus, kuraatorite tasud ja nii edasi, et kus see on? No projekti põhirahastaja oli ikkagi Eesti Kultuurkapital, nagu ma mäletan. Aga ma pean mõnatama täpselt, kes seda siis toetasid, sest et ma ei mäleta nii detailselt, aga minu arust oli, jah, põhiline toetaja oli ikkagi Eesti Kultuurkapital. Siis oli Kultuuriministeeriumis, oli see näituse pindade, no siia maani on see, see ala nagu mingisugune konkurs, mille nimi on vist kunstigaleriid. Et kunstigaleriide programm ministeeriumist. Siis minu arust toetas isegi ka Tartu linna valitsus, äkki sai sealt mingisuguseid summasid. Ja sellised ikkagi avalik rahastus. Aga kui sa vaatad oma galeriid Tartu nagu sellise tollase kunstimaastiku taustal, et kuidas sa oma seda positsiooni nägid? Et kui palju, et sul on alati hästi tugev see kuraatori nagu positsioon, kuidas üldse nagu
no just see kuraatoritega töötamine ja ikka kaasaegse kunsti teatud siuke no siuke sotsiaalse ala tuleb ikka kunst võib-olla rohkem. Et aga kui võrd sa nagu kujutasid kuidagi oma selle Tartu galerii ilmet nagu suhtes nende teiste Tartu näituse paikadega või sa pigem tulid oma selge visiooniga ja mida sa oleks võinud teha ka näiteks Paides või noh, muidugi alates koha spetsiifilisus teatud määral on, aga kui palju sa näiteks vaatasid, et mis toimub kunstimajas, mis toimub Y-räkis, et noh, et täita mingi teist nišid, mitte näiteks dubleerida mõnes mõttes. Ega see eriti ei huvitanud mind, ausalt öeldes, sest et noh, mul oli ikka väga konkreetne agenda, mis ma tahan teha, ja see koha spetsiifilisuse aspekt ja noh, mind huvitas, et kuhu saab pushida selle ruumi piire, et nagu ei mind ja noh, tähendab, see ruum oli ise ka selline, et seal ei andnudki midagi muud teha, sest et see oli kohutavalt niiske, seal ei olnud ühtegi akent, päevavalgust, maalid, noh, no way, mingisugused, ma mäletan, Elnara Taidre kureeris ühe näituse Kiva ja Tõnis Vint, kus ta laenas ühe töö Eesti kunstimuuseumist, ja sellega olid suured probleemid, me mõõtsime seal niiskust ja panime mingid aparaate, mis tõmbasid seda niiskust ära ja nii edasi, nii edasi, et ega seal kõik ja ka näiteks tööd, mis me seal eksponeerisime, et need olidki ainult üheks korraks, olid fotode väljaprindid, sest need tõmbasid kõik lokki, et selles mõttes juba see ruum ise nagu seadis oma piirid ühelt poolt, aga teiselt poolt ega mind ei huvitanud see, mis nad teevad, sest et ülejäänud tegid ju kõik avatud konkursiga oma näitusi, et kes kuhu aja saab, et bingo loto, et nii kunstimaja kui Y-galerii, et see, mis seal toimub sisuliselt mind nagu, ja ma ei seadnud kuidagi oma nagu tegevus selle järgi. Aga sa tuned, et sinu galerii tegevusel, kas siis selle vältel või pärast seda oli mingi mõju nagu Tartu teistele näituse paikadele, et kas see on sinu siis võib-olla hoopis selline teissugune lähenemine näitustele, avaldas mingi hetke mõju näiteks see, kuidas teised näitusepaigad mingid näitusi tegid? Kutsud keeruline on mul sellele vastata, sest et ma tegelikult tollel ajal ei elanud üldse Tartus. Ma tulingi ainult, ma elasin Tallinnas ja suviti Pärnus ja ma tulingi ainult näitust vahetama siia ja olingi siin mingisugune võibolla 4-5 päeva, veitsin seal galeriis seal keldris ja see oligi kõik, et ma ei oska seda öelda, et nagu võibolla mingil määral ta on nihutanud mingid standardeid kuhugi poole või kuidagi, et noh, aga ma ei oska seda öelda. Ma ei ole mõelnud selle peale, ma peaks ekstra hakkama siis mõtlema ja uurima ja meenutama, et ma ei oska öelda. Kui sa vaatad oma näituse, siis sa vaatad, ütled mingi näituse ja siis kommenteerid täpselt, et mis on. Kas peaks üleval ütlema, et meil on intervjuud, kus te saate puhul? Ma ei tea, paljast, et mõtlem mõndis. See on see ulme labor. Eks saad neil öelda, et me salvestame? Kui üks arvad, et saab, kus ütled? Ma olen lihtsalt siin peal, et ma ei tea. Nii, mis me siis teeme nüüd? Et vaata seda näituse nimekirja järjest ja mis iganes on nii-öelda suudad meenutada mingid näitustega. Noh, et täiesti minu mõelest on oluliselt täiesti sellised juhuslikud asjad täpselt, et vahetavad sellel näitusel näiteks, noh, ma ei tea, kes iganes, noh, kas või kunstnikega seotud mingid asju, mingid lugusi või su enda galeriiga mingid, noh, et ma ei tea, kuidas te mingid asju ajasite, midagi, mis annaks natuke aimu sellest näituse tegemise kultuurist võib-olla laiemalt, et kuidas see kõik toimus või mis vahenditega üldse pidi läbi ajama ja nii edasi? No esimene näitus, raamatukogu projekt, ma arvan, et või noh, ma pean ise seda üheks nagu oma nagu niimoodi karjääri olulisemaks näituseks võib-olla, et selle kohaspetsiifilisusega tegelemine. Ja see oli ka näitus, kuhu sai tellida valdavas enamikus uued tööd. Et võib-olla siis nagu mul hakkas rohkem see uute tööde tellimine, noh, muutus nagu selliseks nagu rutiiniks või noh, sest see oli tõesti nende suhteliselt suur produksioon, mida sai teha. Aga noh, loomulikult kõike nagu selle projekti puhul oli ka nagu sõike ise tehtud ja ise leiutatud umbes, et ma tean, Muravskajal olid mingid valguskastid ja siis need leidsime mingitest vanadest riiulitest, mis me leidsime taas kasutuses. Et kõik oli asjaga do it yourself, kõik lihtsalt spreiga mustaks ja augud teibiga kinni
umbes krumid läbi ja seine, et, et siukene, ja see oli väga lahe projekt, et, et meenutan seda nagu hea, hea tundega. Et võib, noh, võib, ja just nimelt, et siin oligi, oligi see ruumiga töötamise aspekt, see kontekstiga töötamise aspekt, nagu leida need kunstnikud, kes kuidagi suhestuvad, sellega on võimelised suhestuma ja noh, põhimõtteliselt tööd, tootma nagu lühikese ajaga, mitte millestki midagi suurt. Et, et selles mõttes see oli selline, selline lahe, lahe kogemus mul endale ja ma nagu hästi hindan seda ja seda tulemust ka. Ja siis Alamproosa näitus unustamise register oli tegelikult Alamproosa diplomitöö fotoosakonnas ja ta otsis sellele ruumi ja siis käis nagu siukene siin ja seal ja keegi ei teadnud, aga mulle tundub, et see on üks projekt, mida väga vähesed on näinud, mida eksponeeriti tegelikult hästi lühikest aega, nädala aega, aga mida hästi paljud mäletavad, sest et see tõesti nagu see kasutas seda ruumi nii teissugusel moel. Ja, ja see oli tõesti see totaalne installatsioon, et see on hästi paljudele meelde jäänud ja mulle tundub, et see ongi nagu tegelikult Alamproosa nagu selline firma märk natukene. Et, ja seda oli väga lahe teha ka jällegi, et, et, et Alan tuli ka kaasa nagu minu mõtetega, et ma sain ise ka pakkuda talle siis erinevaid lahenduse selleks ja leida siis lõpse lõplik vorm sellele asjale. Et, aga see oli muidu oli niimoodi mul, et, et mul olid näitsud põhiliselt sügisel, aga, või tähendab mitte sügisel, vaid nagu siis, kui toimub kool, tähendab umbes kuskil oktoobrist aprillini või midagi sellist, et siis see oli suvel, ma mäletan, siis oli jalgpalli MM, mest palav oli väljas ja siis oli nii mõnus minna sinna keldrisse ja minna sinna vette, kus oli hoopis teine atmosfäär võrreldes sellega, mis nagu õues oli, et, et see oli üks väheseid projekte, mis oli seal oli seal suvel. Mind kohutavalt häirib see, ma ei saa keskenduda. Esimene näitus siin oli kompanii tänaval, oli siis raamatukogu projekt kunstniku dialoogruumiga. Ja seda ma pean tegelikult üheks nagu oma olulisemaks näituseks üldse vist. Et, et selles mõttes, et siis ma nagu kuidagi suutsin saada ennast nagu nii kaugele, et... et hakatagi mõtlema selles nagu koha ja konteksti spetsiifika suunas. Ja see oli ka selles mõttes oluline näitus, et siin olid peaaegu kõik uued tööd, mis sai tellida. Ja noh, sealt maalt mulle nagu tunduski see oluline, et, et nagu ikkagi teha ise see esimene näitus ruumis. Et aru saada, mida see ruum üldse võimaldab või mis on selle iseloom või mis on selle suksed nagu omadused. Et, et selles mõttes see oli jahtsukene oluline, oluline punkt nagu minu enda jaoks ka, et,
et selle tegemine, kuidas see täpselt käis, ma nii hästi enam ei mäleta, aga sellel ajal ma arvan, et Andrus Laansalu põhiliselt aitas mulle ehitada ja teha ja vedada ja korraldada neid asju. Ma ei mäleta, kus sai autot, sest et ega autot ei olnud eriti lihtne saada. Kellel üldse võis olla auto, et kedas sai vedada igasugused asju kuskilt ka kuskilt jäätmejaamadest ja nii edasi, et aga kus sai auto, võibolla taksoga siis sai vedada. Ja, see võis olla võimalik küll, aga noh, see oli kõik umbes tee seda ise stiilis, kogu see näituse tootmine ja siis ma arvan, et isegi vist tööriistuujet ei olnud sellel ajal mul, et või olid äkki Pärnust mingisugused puurid veel, et mis sai tuua nagu siia, et siis kui oligi see näituse tegemine, siis ma tulin tavaliselt Tallinnast umbes rongiga ja siis tööriistad ja kõik asjad nagu kaasas, et saaks ehitada. Aga jah, siis oli umbes Tanja Muravska valguskasti, et me tegime mingitest riiulitest, mis me leidsime kuskilt taaskasutusest, et noh, värvisime need spreiga mustaks ja panime augud toru teibiga kinni, et valgus läbi ei tuleks ja siis ostsime mingid vannitoa lampid, et teid panime need taha torudeks ja siis oligi siuke valguskast, noh. Et niimoodi tootsime töid siis. Siis järgmine näitus võibolla on selline, ütleme, legendaarne projekt Alan Proosa unustamise register, mis tegelikult oli ainult nädal aega üleval, mida ilmselt väga vähesed on näinud, aga väga paljud teavad sellest rääkida, sest et see oli tõesti selline totaalne keskkond, mis sinne keldrisse sai teha. Ja see oli Alan Proosa diplomitöö fotoosakonnas. Nii et alguses tal olid mingid teised plaanid ja mingid kummalised soovid, aga siis me hakkasime nagu rohkem rääkima, Ja mõtlema, kuidas see kõik võiks olla ja leidsime siis sellise lahenduse, mis oli ilmselt ka töötav, et mis selle projekti puhul siis nagu niivõrd teissugune oli see, et me lihtsalt ehitasime nagu basseini sinna ruumi ja siis seal olid need fotod ja selline, aga noh, ta oli hästi kontrastne see ruum, sest et oli just parasjagu suvi ja olid jalgpalli MM käis ja siis oli kõik istusid kuskil väljas ja vaatasid telekat ja välikohvikutes oli toodud palav ja siis sinna keldrisse minna oli selline nagu pääsemine siuke jahe ja mingi kummaline muusika punane valgus ja siuke nagu foto valmis jalutada, et selles mõttes see oli päris siuke meeldejääv installatsioon, et ta on vist päris paljudele meeldejäänud see installatsioon. Aga jah, võibolla sellest ka nagu hakkas natukene sellest raamatukogu projektist ja sellest Alan Proosa installatsiooni nagu läbirääkimistest ka selline nagu koostöö kunstnikega ja teoste tellimine rohkem. Et, noh, Pärnus sai ka muidugi seda teha, aga Pärnus oli ka palju, ma näitasin nagu valmisteosed, aga just siin Tartus maksin nagu uusi töid rohkem tellima ja nagu seda produksiooni natukene korraldama. Et noh, mis tegi tegelikult selle asja huvitavaks, et... Ja üldiselt oli niimoodi mul Tartus, et mul olid näitused siin põhiliselt siis, kui oli kool. Et pole mõtet suvel Tartus midagi eriti teha. Või vähem mulle tundus, sest mul oli suurepärane projekt siis ju Pärnus suvel. Et suvel Pärnus garaasis ja siis talvel Tartus keldris. Et suvel toimuski kaks projekti ainult. Üks oli see Alan Proosa unustamise register, mis oli tema diplomitöö. Ja siis oli kaks päeva. 2006. aastal oli Andreas Troseki ja Joonas Sildre korraldatud näitus narratiivsus piltides, mis oli siis Eestis juba kunstniku koomiks või autori koomiks. Ja see toimus samal ajal, see ainult kaks päeva, see toimus paraleelselt selle Blink Blonk festivaliga. Ta oli nagu selle festivali mingi osa ja pärast anti sellest välja kaks osa raamatuid, kaks kogumikku, milles muidugi Andreas Troseki ja Joonas Sildre unustasid täiesti mainida, et tegelikult on nagu see kõik alguse saanud sellest näituse tellimusest, aga mulle lihtsalt tundus, et tollel hetkel neid koomiksid oli nagu tehti ja see nagu Troseka tegeles sellega või ma kuulsin sellest ja siis ma enam vähem pressisin tal selle näituse välja, et ta võiks võtta ennast kokku ja teha selle ära. Aga see ka käis jälle kõik siuke do it yourself, et mis selles isegi vesi oli veel seal sees, et oli just sadanud ja siis seal keldris oli vist isegi vesi kuskil alle, kes sai ehitada mingid sillad, et sinna sai sisse. Ja siis oli ka umbes kuskilt prügikastist pappe ja ülesse ja noh, siukene kõik oli selline, teeme seda ise. Aga seal, ma arvan, seal päris palju inimesi sellel näitusel, et see oli
oli siuke plink-plongiga seotud ja siis see tõttu nagu siuke pop-üritus, et mis oli ka siis nagu reklaamitud sellega välja. Siis kunstnikud kaardil on selline näitus, millest ma eriti palju ei mäleta, seda korraldas Margot Kask ja seal oli põhiliselt fotoosakonna tudengid ja see oli vist midagi seotud maastikuga ja nägemisega, pildistamisega, et või ruumi kogemisega või maastiku kogemisega või noh, ma võin muidugi ka eksida, aga ma tõesti ei mäleta sellest eriti palju, et selline üliõpilaste projekt ja ma isegi ei mäleta, mis põhjusel ma kutsusin Margotit või kuidas see näitus üldse sai sinna, aga ma arvan, et põhjuseks võibolla võis olla see, et noh, ma olin ka rohkem seotud fotoosakonnaga tollel ajal ja noh, seotud selles mõttes, et noh, ta oli ikkagi akadeemias selline nagu lahe ruum Tartu maante üks, kui oli kunsti akadeemia, siis fotoosakond oli eriti lahti, seal olid diivanid, seal sai vedeleda, lihtsalt rääkida, seal nägi kogu tuttavaid, et ma arvan, et võibolla seal ma siis sain teada, et on mingi kursus ja tehakse näitust, et või otsitakse kohta sellele, et siis sai see alguse. Ja siis sellel aastal 2006 viimane näitus oli Päeva riismed, mille kuraator oli Andrus Laansalu ja ma arvan, et see oli ka natukene seotud fotoosakonna mingi kursusega, sest ta andis seal Tartu kõrgemas kunstikoolis mingisugust kursust ja siis noh, Kaisa Ehje ja Taavi Piibemann, kes siis tollel ajal seal õppisid, et nemad siis osalesid sellele. Et võibolla mingisugust täpsemat. See oli näitus, mis ei jõudnud avamiseks valmis. Ja nagu... Noh, mulle tundus ka, et Laansalul on suva. Kas see jõuab avamiseks valmis või mitte, aga jah, ma arvan, et eks iga näitus nagu õpetas natukene seda mingisugust suhtumist ja mingisugust korraldust, et kui lõpetatud peaks näitus olema selle avamise hetkeks. Siis 2007 aasta esimene näitus oli depressioon, mis tähendab siis nagu mitte see nagu psühholoogiline depressioon võibolla, aga lihtsalt selline nagu, see on mingi definitsioon ka kas geoloogias või midagi sellist, mingi madal ala või mingi midagi sellist. Et minu juurde tulid, ma aegalt korraldasin näitusi ka oma korteris, kus ma elasin tollel ajal Tallinnas, Pärnumaante 27, meil oli Eesti suur elutuba ja siis seal sai teha sellised ühepäevaseid nagu väljapanekuid. Ja siis nad tulid minu juurde, et nad on käinud, no see oli grupp magistrante ja Jüri Ojaver minu arust juhatas seda magistrikursust, et nad olid käinud kuskil Ida-Virumaal põlevkivi kaevandustes ja siis joonistanud ja filminud ja korraldanud seal ja siis otsisid kohta, kus seda näitust teha. Tahtsid teha seal Pärnu maantel, aga siis kuna see tundus niivõrd nagu seotud selle Tartu ruumiga, et noh, kõik need käigud ja selline madalad laed ja noh, et mis on ka nagu mingisugune kaevandus ja maa all ja nii edasi, ma pakkusin neile seda Tartu keldrit ja siis neile meeldis see mõte ja siis sai selle näituse teoks teha, et see näitus muidugi ka näitas seda, kuidas projektid ise kõnetavad publikut, et ei ole olemas mingit ühte massi, kes tuleb iga asja peale. Et, noh, loomulikult on inimesed, kes käivad kogu aeg näitustel, aga kes nagu reageerivad. Et minu arust sellest projektist ei kirjutatud mitte ühtegi kunstikriitilist artiklit, aga ilmusid hoopis selle korjasid üles mingisugused keskkonnaportaalid ja mingisugused sellised keskkonnaaktivistid ja mingisugused, jah, mingid ökoportaalid, mingid energiaga seotud inimesed, noh, mingid sellised nagu hoopis teist tüüpi kontingent nagu kuidagi suhestus sellega. Siis 2007 aastal toimus selline legendaarne näitus nagu Kiva kureeritud tekstist masinani. Ja see sai alguse niimoodi, et ma lihtsalt kutsusin Kiva, kas ta ei tahaks teha teksti näitust, et see tundus nagu loogiline seal raamatukogu all pesitsedes ja kuna Kiva oli just mingisugune kas enne või pärast või sellel ajal või valmis saanud selle eksperimentaalkirjanduse antoloogia Kangelasema toitepiim vist oli selle nimi, siis mulle tundus see nagu loogiline,
teda kutsuda seda tegema ja talle õudselt meeldis see mõte ja ta võttis sellest kohe kinni ja pani sellest kokku siis sellise siukse nagu väljapaneku et tekstikunstist ja see oli ka siis esimene selles ruumis mis oli rahvusvaheline näitus et tal olid ka mingisugused ta oli saanud kontakti või noh ta oli kontaktis erinevate rahvusvaheliste kunstnikega ja siis näiteks Hans Hemmerti tööd olid eksponeeritud Vadim Fishkin HEF nii et põhiliselt siis Eesti tegijad aga ka mõningad rahvusvahelised nimed ja selle projekti käigus sündiski see miski pole olulisem kui see lause Erki Luugi installatsioon ja tegelikult neid lauseid oli kaks tükki üks siis kompani tänaval müüri peal miski pole olulisem kui see lause ja teine siis seal samas keldris seinal, mis ma arvan, et on siia maani seal see nagu tekitas ka huvitaval ühis, et noh, et kumb on siis olulisem et kas kumb lause on siis olulisem see, mis on seal keldris või see, mis on tänaval et, aga jah, mulle tundus, et see oli selline näitus, mis nagu kuidagi oli hästi nagu Tartus kohal või noh sellega suhestati palju kogu see ekspi seltskond ja nende ümber tiirlevad tegelased. Ja siis sellel aastal veel oli Elnara Taidre projekt, mis oli Tõnis Vindi ja Kiva loomingust. Elnara Taidret ma kutsusin ise, sest et ta tegeles päris palju, ma mäletan tollel ajal. Tõnis Vindiga me kellestas lõpuks tegi ka oma kellest ta teeb oma seda doktoritööd. Aga minu arust sellel ajal ta vist kirjutas magistrit sellest ja oli hästi sellest sees. Ja ma mõtlesin, et miks mitte, nii et tegelikult Tõnis Vinti on ka näidatud siis Tartus ja isegi tema esimene kataloog oli siis selle näituse jaoks, mis Elnara kokku pani, et mida me ise trükkisime, nagu tegime sellise ise trüki, nagu 50 eksemplari või 80 eksemplari ilmus seda kataloogi. Et praegu saab seda osta Kumu poest muide. Et siis kui oli Tõnis Vindi näitus seal Kumus, siis ma viisin neid sinna ka, et ta on siukene nagu väikse tiraažiga asi. Aga jah, sellel näitusel ilmneski see, et ega seal ei saagi midagi muud näidata, et nii suured probleemid olid selle ühe EKM-ist laenatud graafilise lehega, et see jumalaist krussi ei läheks ja kuidas seda näidata ja mis niiskus ja asjad ja turvalisus ja noh, mis kõik veel, et selles mõttes oli seal ikka nagu tegemist. Siis 2007 oli ka nädal aega fotoosakonna lõpetaja Anna-Stiina Treumundi näitus, vaikiv dialoog, ma arvan, et see on tema esimene isik väljapanek. Oli sellised valguskastid, ma mäletan, peresuhetest. Nii et, noh, ma usun, et tegelikult hästi palju tema loominga nagu algas või lähtub sellest diplomitööst natukene, mis ta tegi kõrgemas kunstikoolis ja eksponeeris siis seal keldriruumis. Ja siis 2007 aasta viimane projekt oli minnes vastu lugejate soovidele, mis sündis ühest kursusest, ühest loomingulisest kursusest, EKA foto osakonnas. Marko Laimre kutsus mind sinna õppejõuks ja ütles, et tee, mis ise tahad, et vabad käed. Ja siis mul oli selline kursus, ma ei mäleta isegi, mis selle pealkiri oli, aga see oli põhimõtteliselt selline mäng, et me mängime sellist mängu, et mina olen kuraator ja üliõpilased on kunstnikud, siis me teeme ühe näituse koos. Ja siis mul oli just võtta see keldriruum ja siis me hakkasime seal lihtsalt arendama seda projekti, et mida võiks teha, kuidas võiks korraldada, mis võiks mõelda. Et tegelikult noh, mulle tundub, et hästi palju seal kõik need masinad ja need mingisugune selline nagu teravmeelsus, et hästi palju võib-olla visible solutions tegelikult üldsegi nagu, noh, et ma näen neid visible solutions juuri natukene seal selles näituses, et või pigem nagu projektis, et selline üliõpilaste asi, et noh, ma päris palju tegelikult tegin ka ise näitusi, et kutsusin ja tegin ise ka, et mis nagu tundus, et selles mõttes see oli hea selline ressurss, millega ma nööverdada, et ei pidanud maksma, ei pidanud muretsema, et noh, loomulikult tingimused ei olnud ideaalne valge kuup, aga see oli kogu aeg olemas ja seal sai noh, ikkagi korralikult nagu asju korraldada.
Siis 2008 oli The Making of Utopia, Tellervo Kallanen ja Oliver Kohta Kallanen. See on üks dokfilm, mis mulle tollel hetkel väga meeldis. Ja see on ka sellisest nagu isolatsioonist ja ise hakkama saamisest ja sellistest communitytest või kommuunis elamisest. Et miski pärast ma leidsin, et seda võiks eraldi näidata ja siis oligi see ühe teose nagu või nüüd tundus, et ka see katsetamine natuke, et kuidas eksponeeritakse ainult ühte teost, et näitus ongi üks teos. Et see oli see näitus. Ja siis eelviimane projekt oli, kas me sellist Eestit tahtsime. Et ma ei tea, võibolla mõned ei olegi tähele pannud, et mul on sellise pealkirjaga näitus olnud. Aga siis tollel ajal ma juba tegelesin rohkem selle rahvusluse teemaga, see pronksõduri temaatika oli hästi üleval ja kogu siukene konflikt, et tegelikult see näitus oli testversioon või siuke väikene test sellele Kumu näitusele räägime rahvuslusest. Et ma lihtsalt tahtsin nagu natuke mingeid teemasid ja asju nagu läbi mängida, et siis sai kasutada seda ruumi. Natukene selles võtmes, lihtsalt proovida, et mis on võimalik ja kuidas saab korraldada. Ja siis viimane näitus selles ruumis oli Valge küüliku järel kohtumine tavalisega, mis oli Dovile Dumpite Leedu kuraatori projekt, Leedu noored kunstnikud. Ja lihtsalt kutsusin ta, kuna mulle tundus, et tollel ajal see Leedu skeene on päris huvitav ja seal toimuvad huvitavad asjad. Ja sellele näitusele tuli ka korralik kataloog või õigemini. See näitus sopati minu juurest ära Riiga Art Space'i. Ja siis nemad tegid sellele korraliku kataloogi. Et kokku oligi 13 projekti siis Tartus. Selles projektiruumis siis ütleme kolme aasta jooksul 2006 algusest 2007-2008 alguseni. Aga sa mainisid juba siin Elnara kureeritud Tõnis Vindi ja kiva näituse puhul, et te tegite niimoodi oma algatuslike kataloogi, siis sellise väikse tiraažilisi, et sul on ka teiste näituste juures sarnaseid näituste liikuid ja näituste kataloogi. Eks sa räägid sellest, et miks sa alustasid selliste kataloogidega ja kuidas sa neid täpselt tegid ja kui palju neid, ma ei tea, alles või kus on? No see mõte sai tegelikult sellest, mis ta algus, et mulle tundus, et nagu lihtsalt mingid töid näidata, et sellest on liiga vähe. Et seal ümber peab ikkagi olema see mingisugune intellektuaalne komponent, see mingisugune tekstiring või mingisugune inforing. Sellest lihtsalt ei piisa või see on nagu natuke tumm, et see ongi see, et see mõist ikkagi on infopõhine. Ja siis sai hakata tegema mitte otseselt kataloogi, aga selliseid väikesi, nagu ma ise kutsusin neid ajalehedeks, mis oli tegelikult A4 kokku murtud, selline lõppformaat A5 ja siis ta oli kas 4 lehekülge või 8 lehekülge vastavalt projektile. Ja ma üritasin ikkagi igale näitusele sellise teha. Selle väikese ajalehed mahel, kui oli rohkem raas, sai seda trükikojas. Aga siis lõpuks see läks lihtsalt paljundamise peale ka. Ja selline kokku valditud nagu asi, mis külastas ei võtta tasuta. Ja seal oli siis erinevad asju. Vahel oli seal kuraatoritekst, vahel seal oli interviu kunstnikuga. Jah, et ega seal rohkem see formaat ei varieerunudki. Aga kataloogid kui sellised, ka ise tehtud jälle, olidki sellel kivanäitusel. Ei, vabandust, mitte kivanäitusel, vaid Elnara näitusel. Ja siis selle Valge küüliku järel Leedu noored kunstnikud, et selline nagu pikem või mitte pikem, aga selline tutvustav. Ma arvan, et Annastiinal ei olnud seda ajalehte, Annastiina sellel näitusel või ütleme diplomitööl, ma ei mäletagi, mis põhjustel.
aga kui sa küsid, palju neid on säilinud, siis ma ei tea, et kas inimesed on pidanud vajalikuks neid säilitada või kus nad üldse on. Et, aga ma ei tea, võibolla ma olen isegi kodus endal üks komplekt, ma kunagi kinkisin päris täieliku komplekti Indrek Grigorile. Et, ma ei tea, kas ta on pidanud vajalikuks neid säilitada, aga... Aga üks täielik komplekt on tema käes, et mul on endal vist kodus ka nii, et mul ei pruugi isegi kõiki olla. Et, noh, muidugi oleks nüüd hea võimalus võtta kokku ja uuesti nagu, noh, printida välja. Aga kui oluliseks oled pidanud mingeid kaasprogramme näitustega, kas mingid artistooke või mingeid muid üritusi, et kas need on, kas oled üldse selles korraldanud oma näitustel Tartu projekti ruumis? Minu arust ei toimunud küll eriti midagi, sest et ainukene, mis mulle meenub, oligi selle Tõnis Vindi ja Kiva trükise esitlus, mis toimus Y hoovis ja siis ei olnud seal küll, ei toimunud küll mingeid eraldi üritusi või publikuprogrammi kõrval, aga see ja see oli muidugi ka tingitud sellest, et ega ma ei elanud Tartus, et ma tulingi ainult siia näitust vahetama ja vaatasin näitus ära, läksin tagasi. Tallinnasse või Pärnusse, et ei mingit paralleelprogrammi või artistooke või sellest asja ei toimunud. Aga miks lõpetasid? Ei saanud enam raha sellele ja tundus ka, et üks nagu etapp on läbi saamas, et noh, kaua võib. Et noh. Ja need oli rahastamise probleemid ja siis jah, et oligi nagu, oligi üks nagu asi läbi, et noh, ma nagu ma ei mõelnud või ma ei ole kunagi sellest mõelnud, et see oleks pidanud jätkuma nagu siia maani, et ma istun seal keldris ja siis teen neid asju ja noh, pean liinibussiga seda tehnikat ja et noh, ma sain sealt nagu oma õppetunni ja see oli nagu suurepärane noh, koolitus mulle endale nagu, kuidas ühte nagu näitse ruumi või kunsti institutsiooni nagu pidada, et selles mõttes nagu see, mis ma seal tahtsin, oli nagu käes ja siis tuli ka nagu mingid muud tüüpi asjad tulid peale, et nagu rahvusvahelised projektid põhiliselt tulid peale ja ma hakkasin juba public preparationit tegema, mis nagu läks edasi selle rahvusluse teemal ja see tundus huvitav ja siis tulid igasugused kutsed välismaale residentuuridesse ja nii edasi, et siis nagu jah, et nii see nagu lõppes ja siis see raamat tegelikult võtabki selle kokku, et noh, et see ongi nüüd see dokumentatsioon, et ma võtsin veebsaidi maha ja veebsaiti enam ei ole, et siis sai teha nagu selle trükise kui sellise kokku võtva nagu ülevaatliku asja. Ja sa mainisid, et sa ei olnud väga palju tuon hetkel Tartus, et sa pidad kõiki näituste vahetamiseks ainult. Aga noh, ma eeldan, et üht-teist ikkagi nägid, et kuidas sa kirjeldaksid Y-galeriid tolla ajal. Et milline see programm oli, kas see tundus sulle oluline, millest need näitust rääkisid? Ja kas hindad seda professionaalseks või huvitavaks või kas see näiteks oli sinu galerii jaoks mingil hetkel mingitele kunstnikele nagu õppelauaks, et sa näiteks avastasid kedagi siit ja siis kutsusid? Ja minu arust on toimus päris palju selliseid nagu üliõpilaste maalinäitusi lihtsalt. Tollel hetkel, kui Margus Kiis seda tegi ja seal oli hästi palju neid üliõpilasi ja siis ma ei tea, mulle tundus, et programm siuke suhta ausatates nagu suvaline. Tollel hetkel, kui Margus Kiis seda nagu rannis ja ta oli niivõrd seotud selle ülikooliga, mul tundus, et seal olidki nagu üliõpilased hästi palju, just maali üliõpilased, võibolla ma eksin täiesti. Et ma ei, võibolla kui ma võtaks selle nimekirja ette, siis ma oskaks midagi, siis mul meenuks midagi, aga mul isegi ei meenu mingid asjad nii detailselt. Et mulle tundus, et siis kui Kaisa hakkas nagu seda tegema, et siis ta nagu rohkem, sinna tekis mingi profiil. Et ta nagu rohkem valis, aga ta vist ka kutsus inimesi või sellest sai nagu natuke teissugune koht, et mulle tundus, et Margus Kiisi ajal ta oli ikkagi väga palju selle ülikooli maali osakond kasutas teda nagu selline õppetöö ja mingite kursuste üle, aga ma võibolla ma eksin täiesti, et noh, pole kindel, aga selline mulje mulle jäi, et siis kui nagu Kaisa hakkas seda tegema, siis mulle tundus, et noh, tekis see profiil rohkem.
Tartu kunstnike maja? Ei mäleta isegi nii. Mina käisin seal ka mingitel näitustel, tõesti. Et, aga no, mulle tundus, et see on ka jälle selline nagu liiduliikmete asjad võibolla rohkem. No, sellised suuremad etableerunumad kunstnikud. Mulle jäi selline mulje, et sellised vanema generatsiooni kunstnikud. Et eriti ma nagu pigem ma võibolla suhestusin rohkem siis nagu ikkagi Y-ga ja seal toimub aga kui et kunstimajaga. Aga kui sa peaksid ise loomustama seda nii-öelda nullindate teise poole või nullindate lõppu Tartu kunstielu, siis mis sinu jaoks olid need olulised arengud kunstis või mis olid sinu jaoks olulised märksõnad Tartu kunstielus? See on väga keeruline küsimus. Nullindad, mis siis toimus? 2008... Ma arvan, et Ken Klubi oli oluline koht. Näiteks. Et seal toimusid laivid. Minu jaoks oli nagu kõige olulisem võibolla tollel ajal nagu Tartus oli see kontsertikultuur. Et olid bändid. Toimusid kontsertid, live kontsertid ja neid oli palju. Et minu arust oli see nagu isegi kuidagi olulisem kui või noh, et see on nagu see, mis esimese asja nagu meenub. Et, aga jah, siis muidugi see mingisugune tekstikunsti või see nagu eksperimentaalse ekspi nagu skeene kuidagi nende produksioon, siis muidugi need kunstikuud, mis toimusid, et need kuidagi markeerisid seda aega siin. Et, aga ma pean tunnistama, et ma olen nagu niivõrd palju Eestist ära tollel ajal, et ma vist isegi ei oskaks midagi Tallinna skeeni kohta öelda sellel vahemikul, et ma ise nagu kolisin ju maale, elama üldse ja siis olingi kas maal või välismaal, et ma ei oska nimet, noh, ma peaksin võtma tõesti nagu ette nimekirjad, näituste nimekirjad, vaatama, kes töötas, kuidas oli, sest et, noh, ma ei suuda niimoodi nagu lokaliseerida. Ei, aga ma arvan, et okei. Mitte eriti informatiivne. Ei, mõtlen, et noh, pole mõtet küsida võibolla, noh, ma ei tea, Tampere maja galeriid ja see süsti lukest, et siin on. Palun. No palju.